Ke ngoba bafunda bona kwixesha apho yonke into ilula khona, so eli xesha kubo ke lixesha ekufumaniseka into yobana bane-pressure engummangaliso. So yiyo loo nto ke siye sikhethe ukuba bize uba bazii-candidates, bazokwazi ukuziva noko nabo bengabo bakhethekileyo. Nkosi mem, nje qabaqaba kumntu onqwenela ukwazi uMem Vuyisa, ungathi ngubani? UVuyisa nguWiso ifani yakhe, inzalelwane yakuKomani, born and bred apha eQueenstown. Did my primary school, Queenstown High School. Ndizalwa ke koGaba, ndiyazalwa ke nangamaNgwevu nangoNdlovu. Ndifundisa ke apha eNdlovukazi High School. Into esiyijongileyo ngoku kubantwana baka-grade 12 into yokokuba bapase zonke ii-subjects, umntu azofumana ke ii-marks ezirayithi nee-symbols ezirayithi. But wena ngelaa xesha lakho wawuspecializa ngeyiphi i-subject? Oh, I did i-mathematics, physical science and agric. So ndandizithandela ke mna ke i-life science ne-agriculture nee-languages. Okay. Apha ke ngoku eNdlovukazi High School ufundisa ntoni? UMiss Wiso eNdlovukazi High School ufundisa i-English First Additional Language. Kwiklasi ka-grade 12. Iklasi ka-grade 12, yes. Okay, masibancede ke abantwana baka-grade 12 sele beqalile ke izolo ukuchophela ke imviwo zokuphela konyaka, emva kwalo minyaka kudala bethothoza e-high school. Kodwa ke ndifuna ke uthethe nabo ngoku ngee-do's and don'ts during ii-exams. Zintoni ekulindeleke into yokuba ke bazenze and bagxile kuzo, ikwazintoni ekungavumelekanga uba bazenze okanye kufuneke bazibhekelise kuzo? Okay, ndizawuqala ke kwii-do's zee-exams, ezi zinto kumele ukuba bayazenza ngeli xesha likhethekileyo. Okokuqala ke, abantwana bakwixesha apho ufikelela into yobana ba-under too much pressure. So I think first and foremost into emele uba siyayenza thina kukubasapota, but bona bamele ukwenza oku kulandelayo. Umntu kufuneke abe ne-study timetable azenzele yona, eza kukumncedisa into okokubana zonke ii-subjects zakhe akwazi ukuzitreata as i-priority. Elandelayo ukuba umntana azinike ixesha elaneleyo lokufunda. Ukuzinika ke ixesha elaneleyo ukufunda wenzela into okokubana mfundi ukwazi ukuthi xa uye waxakwa into ethile ngeli xesha ootishala bebejongene nawe ngexesha le-revision, ukwazi ukuthi xa uzinike ixesha elaneleyo uye ujonge into okokubana yeyiphi le nto ndifumanisa into yobana ndinengxaki nayo, ndikwazi ke ngokuphinda mna mfundi ndibuyele kutishala wam xa ndiye ndathi ndaxakwa. Enye yento abanokuyenza ke ngoku abafundi kukuthi ngexesha befundayo, sendithe mabathathe i-study timetable abazenzele sona, kodwa umfundi kubalulekile into okokubana ngelixa afundayo athathe ii-breaks in between. Loo nto ke izawunceda into okokubana umfundi angabikho restless ngeli xesha afundayo okanye abe ne-anxiety nokudinwa kakhulu. Ukhumbule ke bhuti wam, eli xesha lixesha elibalulekileyo kakhulu kulo mntwana uzawube efundela ezi mviwo zokugqibela. Into ethi ke ngoku ngamaxesha amaninzi ufumanisa into okokubana lo mntana ukuxinzelelo lokuba ufuna ukufunda, ufuna ukugqwesa, kodwa ukuzinika kwakhe ixesha in between studying izokumnceda into okokubana akwazi ukuphumelelisa le nto afuna ukuyenza. Enye into ebendinokubacebisa yona abafundi kukuba kwalapha kwii-do's, umntana makayitreathe i-subject yakhe ngokulinganayo nenye i-subject. Ngoba ke bhuti wam ukhumbule ke nani ke matriculants, ezi subjects niyazidinga zonke, akho kuthiwa ingcono kunenye. Ngoko ke ukuzitreatha ezi subjects as priority zonke equally so kuza kwenza into okokubana upase emagqabini kwaye ufumane ezi results uzifunayo. Eyokugqibela ke kukuthi mabazinike ixesha elaneleyo lokokuba balale, kwazele bazokuthi regain the energy that they need. in order for them to study successfully. Ukuba umntu akalali ngokwaneleyo okanye akaresti, sike sizibone ezo zinto, I'm sure nabo mhlawumbi bake bayiqaphele loo nto. Ukuba umntu akaresti ngokwaneleyo, ufumanisa into yokokubana uba under pressure ke ngoba yonke into ufuna ukuyenza ngaxeshanye, kanti ukuba uya kuzinika ixesha lokufunda, lokuba abe nexesha lokuba alale, uzawukwazi ke ngoku uphinda abuyele kwizifundo zakhe sele enamandla. Masiye ke ngoku kwezi kufuneke angazenzi umfundi. Yes. Candidate, mamela ke. Akufuneki ukuba ungalibambi ixesha lokufika kwi-examination session, ngoba kaloku ukuba awufikanga ngexesha kwi-examination session, ingenza loo nto into yokokubana uluphose uviwo. I hope bamamele. Okay. Enye into, akufunekanga umfundi, candidate, I hope uyandiva, alibale the required documents which are i-ID yakhe kunye ne-examination timetable. Those two documents are very vital during i-examination session yakhe umntana, throughout the entire examination session. Yile nto ndiyibala kwii-don'ts, because ukuba uthe wayithi forget i-timetable and your identity document, it means that it's as though when you are not prepared to go and write your examination. Also, matriculants, do not bring unnecessary documents or books or notes, especially scribbled notes, because kaloku ukuba should you be caught with i-scribbled notes okanye loo nto uyiphetheyo during the examination session, uzokuba ngathi wena ungomnye waba bakopayo. Asizuthi thina awukopi, because there are rules and regulations that you need to adhere to. Another thing efuneke abafundi bangayenzi is to spend time on unnecessary things. Ndicinga into yokokubana ngoku lixesha elibalulekileyo kakhulu kuwe, candidate. Ukuba uhlale phantsi ufune ukuba lazy okanye ungafundi okanye ufune ukuhlala neetshomi okanye uzixube kwizinto ezingalunganga, leyo into ingabangela ungafumani wena candidate le nto umele ukuba uyayifumana okanye uyifunayo. Zezo ke izinto endinokuthi mabangazenzi ke, bhuti wam, ii-candidates, ii-matriculants ezi. Kunzima kakhulu. Bayakhutshwa mos xa bephethe loo maphetshana. Kudala sasithi sisibhilivane. Sisibhilivane, siso eso. All right ke ma'am, make sithethe ke gabalala ngoku ngobakhuthaza ngobomi abantwana abenza ugrade 12 nje, ukubanika nethemba loba after this kuza kwenzeka ntoni. So athini amazwi nje onobakhuthaza ngawo ke ngosuku lwanamhlanje? Umzekelo, asiphelelanga kule meko ye-exams, emva koko sithi sohlukene nabo. Ikhona into efuneke sibakhuthaze ngayo ngoku emva kokuba bebhalile, bathi kanene kwakuthiwe elinye inyathelo leli, ungabakhuthaza uthini ma'am? Xa bephuma ke bhuti wam apha kwi-matric year, bajonge ukuba mababheke kwiiyunivesithi nakwii-colleges. Ixhomekeke ke nento yokokuba umntana udicide ukwenza ntoni ngaloo nyaka. Remember, I said we should be supportive towards aba bantwana because this is a very critical time. Ukuba motivator, this is to say that lixesha elibalulekileyo eli. All that you are doing now is going to help you. And yonke lento, which is your matric year, the results and what is to come after, it is all about you, wena candidate. Ukutsho ke oku wena bhuti wam kukuthi candidates, you should know that you are very important. And ekwenzeni kwakho lento ifunwa nguwe, you are going to accomplish all that you desire. But singalibali ke ukuthi thina, as your teachers, as much as we want to motivate you, we need to be able to lend a helping hand ukukwenzela into yokokubana nizokuba successful in whichever areas or places that you are going to go to. So ukutsho ke oku ukuthi We wish you guys all the best. There is nothing that you cannot do. Umntu ngamnye oyimatriculant ekuloo ndawo ekuyo, you are the best. You are going to be the best. Ukuba wena ucinga right now at this moment, njengokuba ubusewubhalile izolo English First Additional Language, you are not the best. You are the best. This is to remind you that yonke into oyenzayo iza kuphumelela if you put your mind and heart to it. Bangalibali ukuthandaza, because everything is possible with God. God can make miracles for everyone. So, nangeli ixesha, he is going to make miracles for the matriculants of 2024. This is to say, ke, we support you, we back you up, and siyanithanda, and we wish you all the best in your future endeavors as Matric 2024. Wow. Powerful. Enkosi kakhulu ke Memuyiso, kuba ke sowulapha, ndiyayazi uba awusosithethi sesikolo, kodwa ke sesifuna ujonga nje imeko phaa eNdlovukazi High School. Njengoba ke beqala ubhalwa izolo, iye yanjani imeko? Khange kubekho bafundi baphazamisekayo ngenxa yesimo sezulu? Hayi, bhuti wam, babhale kakuhle kakhulu abantwana bethu. Bebe a bit emotional because ke uyayazi xa uqala ukubhala i-exam and ke ngoku banalaa pressure yokokuba they want to do their best. So ii-emotions ke ngoku zingenelele apho. Otherwise they did good. Khange ibaphazamise i-weather. Bathe naxa bephuma babe be-excited ngento ebeyibhalile. So we are wishing the best nathi ke ngoku as ootishara babo. Kanene, what is the target for isikolo? Nifuna upasa ngeyiphi percent? Yho, sifuna u-100%. I'm sure nee-candidates nesikolo sethu apho sikhoyo siyayazi uba we always aim for u-100%. Nkosi kakhulu ke mem, masibulele ngexesha lakho siyiVukani FM, nawe ke sikunqwenelela ke impumelelo emsebenzini wakho nakwimizamo yenu kwelo cala ke laseNdlovukazi High. Siyabulela kakhulu. Kuthiwa ke nee-mistress zanamhlanje azihlelanga nje, kuthiwa nimane nifunda online nina. Hayi, ukwenza oko ke senzela into okokubana sibamotivate nabo babone uba yonke into iyakwazi ukwenzeka. Oh bethuna. Enkosi kakhulu ke mem, mandikukhulule. Alright ke bhuti wami, enkosi kakhulu. Alright. Nkosi kakhulu mphulaphula, ibinguye ke uMemvuyisa Uyiso ke mphulaphula sekhaya, utitshala ke wesiNgesi phaa ku-grade 12 eNdlovukazi High School. Ebencokola ke nge-do's and don'ts during ii-exams and emotivator ke ama-grade 12 kwi-final exams zabo abajongene nazo. Baqalile ke izolo mphulaphuli. So umntwana wesikolo ubaluleke kakhulu kule iperiod. Siza kuthetha naye, siza kwenza zonke izinto egameni lakhe. Mphulaphuli, chuncame ndikhumbuze uba siphi na, kwenzela uba sikhawuleze siyofika phaa ezindabeni. Kukho iintlanganiso, ii-programs okanye izitori ezenzeka kwingingqi yakho.